Pusti ti, dođeš ovdje na 5 minuta, dođeš, ne praviš kluk, izađeš pa izađeš. Pa zašto je glupo? Pa šta tvrdiš ti da vas ne sa časima? Pa šta ti tvrdiš da ti vas sa časima? Jer ti znaš, za sad ti rekao. Ne, to bi bilo da ne je bilo. Pa ne da je bilo, što vas? Šta sam rekao? Da je bilo u krilu dole, sve ne da je bilo. Pa nije u krilu, nego sve da vas sjete kod kriminalca na jasno. Šta ti da dete kod mafije na jasno? Prvo nije to. Ja ovdje nisam sklago. Ja u sve ne bijelite nisam ništa sklago. U sve ne bijelite. A tu vam još 30